find a face that I would recognize, I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pantura Production. Oke guys, mantap juga. Han karo kayak kita juga keterangan pintar, tapi phon karo kedepan itu juga keterangan pintar. Harus cocok. Ya oke kayak keberak. Wes, terima kasih. Ini buat Kicau Mania bukan orang luar. Kawin. Gini loh, telepon teman jadi kompor, silakan kompor yang apa. Tapi tujuannya dia motor kanggo juga. Umat ya. Apa?
jemput dari tapi lewat udah dimakin sih main sama main pasar main berdua dia main mancing gue main berdua kamu bareng
misalnya untuk Kicau Mania para pembulu tangkis nih Om yang lagi pada suka berolahraga itu gimana Om? Ya kalau saya sih enak sih olahraga walaupun malam. Iya Om. Terus kalau pesan saya semoga tetap semangat jaya abadi. Jaya abadi. Semakin kompak semakin solid tentunya ya Om. Iya. Terus kesan Kicau Pantura Production semoga langgeng jaya dan meliput di semua kantangan Pemalang. Jangan dicoba di Badminton. Amin. Tangkis di kantangan juga bisa diekspos. Amin Om. Amin. Semangat. Ya siap. Mau di Kicau Mania mau di bulu tangkis tetap aja protes. Oh gitu ya. Berarti itu tuturane. Ya Cung. Terima kasih Mas. Jadi tujuan kita yaitu satu tetap kekompakan. Jadi kita menyatukan Kicau Mania itu bukan dunia burung atau tantangan, tapi sebisa mungkin merambah ke dunia lain. Teman-teman kita yang suka olahraga kita arahkan. Salah satunya dulu pernah terus ada badminton dan antusias teman-teman luar biasa. Di sini juga kita lintas IO, semua IO ada di sini. Jadi Pemalang itu kalau bisa harus satu untuk Kicau Mania. Jadi kalau kita kepengen tujuannya satu jelas, biar semua itu tambah kenal, tambah akrab. Semua IO Pemalang itu bisa bersama di kantangan maupun di luar kantangan, dan kami pengen di Pemalang itu ada semacam ini tapi di kantangan. Jadi lintas IO jadi satu, kita bikin event yang kolosal lah untuk kota Pemalang. Jadi antusias teman-teman luar biasa. Terus akhirnya kita sebagai wadah mengakomodir keinginan dari teman-teman Kicau Mania Pemalang. Dan kelanjutannya ini gimana Om? Jadi kelanjutannya kalau kita sudah semakin kompak, semakin maju, kita akan mengadakan event yang lebih spektakuler. Jadi event open lah, kejuaraan Kicau Mania terbuka. Jadi kita masih lanjut, kita bikin 2 session. Jadi hari ini dan minggu depan sampai final. Masih ada partai-partai lain berarti ya di belakang ya? Ya, semoga Kicau Pantura Production semakin bisa melebarkan sayapnya, semakin banyak followernya, dan bisa menjadi apa ya, semacam acuan untuk produksi-produksi yang lain, terutama dalam merangkul Kicau Mania seluruh nusantara ya. Like, comment, and subscribe KPP Kicau Mania Production.